Mega Lucky. 50% more versus 50 grams sachet. Pero 550 SRP pa rin. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. 65 pesos lang ang suggested retail price ng 150-gram pack. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51CA number 072 series of 2020. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB. 10 minutos pasado alas 5 nin pagkahapon. Napanita din nagtanong yun yun, tayo Baldo. Dali lang po Yan. Maray na hapon mga tugang o yapon mga baratang unyan para sa aga digdi sa Radyo DCGB. Mga baratang maralawa sa aga sa mga dyaryo nasyonal. Enot sa PBN DCGB sa mga baratang unyan para sa aga. Inaprobara na kan Food and Drug Administration ang trial para sa COVID-19 vaccine na ginibo kan Chinese firm na Clover Biopharmaceutical AUS Limited. Bago ma-receive ang go signal hali sa FDA, nagtaon ng clearance ang Department of Science and Technology Vaccine Expert Panel as in Single Joint Ethics Review Board sa Clover Biopharma para sa pagkakigwa ng clinical trial. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo ng FDA sa ngunyan nagalat pa nin kasimbagan sa paglalinaw para sa propestong pag-aadal sa Sinovac Life Science Vaccine bago magpalasman ng desisyon sa aplikasyon. Pinalawig pa ang clinical trial sa paggamit ng virgin coconut oil bilang bulong sa mga pasyenteng may COVID-19. Enot ang sinabi kan Department of Science and Technology na nakompleto na ninda ang VCO trial sa Santa Rosa, Laguna kung saan nagluwas na nakakabawas ini ng simptomas kan probable COVID-19 cases. Ang trial pinatisiparan ng 57 pasyente kung saan 29 ang natawan ng pagkakan na may VCO. Nasa 13,018 ang bilang kan mga Pinoy sa ibang nasyon na positibo sa COVID-19. Sinabi kan Department of Foreign Affairs na narayman ang maabot sa 8,460 katawo, asin 934 man ang nagadan, mantang 934 pasyente ang padagos pang ipinapabulong sa iba-ibang hospital. Sa datos, nasa 2,710 na kaso ang hali sa Asia Pacific region na may 796 na ipinapabulong, mantang sa Middle East as in Africa, 712 ang kasong narestro sa Ringman, 2,421 na pasyente ang padagos pang ipinapabulong. Sa Europa, nasa 1,809 ang kaso, asin 340 ang nagpaparahay. Poon kalakaging aldaw, ipigbabawal na kan Bureau of Immigration ang mga dayuan hali sa anom na nasyon na nailingan ng COVID-19 variant na makalaog sa Pilipinas. Sinabi ni BI Commissioner Jaime Morante na ang mga dayuan na hali sa Portugal, Finland, India, Norway, Jordan, as in Brazil, na itutugutan na makalaog sa Pilipinas. Ang nasabing mga nasyon iyo ang nadugang sa 21 mga nasyon na inot nang nagkaiguan in travel restriction na ipinaluwas kan Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Disease na nganing
mapugulan na makalaog ang mga biyahero na posibleng nakaulakit o naulakitan kan variant. Dahil man sakop ang mga dayon na diplomata sa ipinapasunod na travel restriction na ipinataw kan Pilipinas sa mga nasyon na igwanin na kaso kan UK variant kan COVID-19. Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque na daiman sakop kan pagigpit asin pagbabawal ang mga local asin accredited foreign diplomats sharing man kan mga taga World Health Organization asin iba pang taga International Organization arog kan United Nations. Libre man ang mga foreign dignitaries na mag-obserbar sa eksistidong testing asin quarantine protocol kung mag-abot asin para sa medical asin emergency cases. Sobra sa 420,000 na mga Pinoy ang nawaran ng trabaho kan 2020 mantang ang COVID-19 nakaapektanin marahay sa ekonomiya as sinaparitan ang mga negosyo na magsara nin operasyon. Sinabi kan Department of Labor and Employment na ang unemployment rate nasa 10.2% kan 2020 base sa pinakauring Labor Force Survey kan Philippine Statistics Authority. Sinabi ni Labor Assistant Secretary Dominic Tutay na sa monitoring ng Department of Labor and Employment sa job displacement nagpapailing na 420,000 ang permanenteng nawaraan ng trabaho mantang igwa pa ng 4.5 milyones na mga obreros na napiktaran kan flexible work arrangement as in temporary closure. Bareta hali sa luwas. Si Luwens Barsana. Luwens, kamen. Sa pagsapar ni na lubog kan tubig baha, ang mga residente kan Purok 6, Bareta, Gugon, Legazpi City. Ini ang reklamo niya na ipinagpaabot sa DCGB News kan saro sa mga residente doon naman na namitbida na si Ryan Moncada. Makalihis na ipaabot niya mismo personal sa DCGB News ang kamugtakan kan sa indang lugar. May iling sa iya ambasado sa residente na si Ryan Moncada, nasampitan ng lugar dilubog na nin baha dahil kan padagos na pag-uran asin pag-apaw kan Sarong Creek dyan aranisa sa indang lugar. Sarong simana na, kaya pangabudan niya kay Kapitan na Perfecto Nasyon kan Barangay Gugon, patawan man lamang ni natugon nasiring na bagay. Dahilan ta ang mga ini ang pinaghahalitan ng mga residente sa nasampitan ng lugar. Iyo ang sa indang mga salod na pwedeng makompromiso asin iba pang bagay dahilan sa tubig baha na pinagsasapar ka ini. Ang creek na ini na kung manuntaran sa Purok 6 na Barriada talagang stagnant ang tubig sa lugar dahil naman kan polluted asing kadakol ng mga basura na ipinagkatarapok kan mga day masabutan na mga individual. Abangan ng mga follow-up kayan, mga follow-up, mga dagdag na report, haliliti sa luwas. Ako po si Luwens Bursi Barsena. Pinautang kan Bangko Sentral kan Pilipinas ang gobyerno ng 540 bilyones pesos na gagamiton sa COVID-19 response ka nasyon. Ini ni katulong zero interest loan na itanao kan Bangko Sentral kan Pilipinas. Sinabi ni BSP Governor Benjamin Diokno na ang gobyerno nasyonal nangangaipon ng fundo asin bilang resulta kan COVID-19 nagbaba ang koleksyon ng buwis dalan sa bagsakman ang ekonomiya ka nasyon. Pero kani, dakol ang gastos kang gobyerno nasyonal, idinugang pamanya ng gobyerno na ngaipon ni nakulang kantidad ang sa datos kang Department of Budget and Management 500.7 bilyones pesos ang nagagastos kan gobyerno sa COVID-19 response sa kod kanakaaging Desyembre 19, 2020 mantang nasa 1.38 trilyones pesos na ang naipapautang kan BSP sa gobyerno. May arestando dagdag na barata halig dyan sa luwas si Ans Galero. Ans, kamen. Sa giraray na nagpagirumdom ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kan probinsya kan Albay,
sa gabos ng mga lokal na ehekutibo sa mga syudad asin munisipyo na sakop kan probinsya na maging alerto sa pagbantay ngunyan kan sa indang lugares lalo pang nakakaapektar ang tail end of the cold front sa tuyang kapalibutan. Sinabi sa giraray ni Gobernador Alfrancis Bichara na basado sa iyang ipinilawas nga ning PDRRM sa advisory kasubago na pinaghanda ninda ang mga lokal na risk reduction management offices tangani na makapagkondusir na ni magkakanag og precautionary measures lalo na duman sa mga lugar na delikado sa pagbabaha, lahar asin iba pa. Sinabi man kan APSIMO na sa paagi kang PDRRM sing advisory nini nakalda man sinda asin nakalerto naman sa pagbantay asin pagresponde sa mga pangangaipo kan mga lokal na ehekutibo unya na panahon kan frontal system. Dagdag na Bareta, Ans Galero, DCGB. Sinugo kan Department of Budget and Management ang mga departamento kan gobyerno asin ahensya na magpuuna kan siyang budgeting process para sa 2022 tanganing may sumiter na kay Presidente Rodrigo Duterte sa ultimong spending plan kan gobyerno may relasyon sa ultimong State of the Nation Address o SONA sa Hulyo 26. Si Budget Secretary Wendell Avisado nagpalos na ni National Budget Call para sa taon 2022 kung saan ini napapalaman sa National Budget Memorandum number 138 sa Hulyo 26 kung ang Presidente magpahayag sa pagpapadagos kan pagtaripon kan Kongreso ang record na sobra sa 5 trilyones pesos na budget proposal para sa 2022. Iyon isusumitir sa Kamara de Representantes para sa konsiderasyon asin pag-aadal. Mientras tanto, iba pang detalles kan Bareta, sinabi ni Senador Grace Po na naitutugutan ang mga politiko na gamiton ang siyendang pangaran sa arinman na proyekto kan gobyerno na tatagaman nin fundo sa 2021 General Appropriations Act. Sa sinabi na may special provision sa 2021 budget na sa iyang ibinusol asin pigaapod na anti-EPAL na nagbabawal sa mga politiko na ibugtak ang siyendang pangaran sa anuman na proyekto kan gobyerno. Sayang ipinaliwanag na ang mga taxpayers asin bako man mga politiko ang nagfundo sa mga programa asin proyekto kung kaya ang mga pangaran asin ladawan kan mga ni daing lugar digdi. Sinabi ni Senate Majority Leader Mig Subiri na siya nagdalaom na ang lakdang na may kamauotan na ipag-oktaba ang aumento sa kontribusyon kan mga miyembros kan PhilHealth aaprobaran kan Senado bago ang Pebrero 14. Ang Senate Bill 1968 as inibabang lakdang na naisumitir alagad may parehong natura iyo ang ipapaabot sa Rules Committee pasisiring sa magkakanagong committee tanganing maaksyonan tulos kung ang committee report matapos sa plenaryo sa laog nin 2 o 3 semana kan debate. Asin amendment, inipigdalauman na may papasar tulos sa mas lalong madaling panahon. Nagpatanid ang Department of Labor and Employment sa publiko kontra sa mga bugos Facebook page na may tangrong trabaho asin ipinapangakong cash o premyo katrukis nin like asin share. Siya nang sinabi na dapat ogido ni marahay ang registrasyon kan kompanya sa magkakanagong ahensya ng gobyerno bago makipagtransaksyon, lalo na ang pagbayad o kaya paghagad ng mga informasyon. Ipinalawas kandole ang alerto matapos makaresibinin mga reklamo kontra sa sarong kompanya na eternal investment dalan sa pagkuanin mga tauhan sa Facebook kung saan minadesignar ninibebang job position sa voluntary o commission basis. Sa ibong lado, sinabi kang Trade o Department of Trade and Industry na naimang kariba ang eternal investment sa listahan kan mga restradong negosyo. Ipapaapod ni Presidente Rodrigo Duterte ang Cybercrime Unit asin eksperto tanganing pag-adalan ang mga informasyon na may ibang estudyante na nagpapabakal ng dustang ladawan asin video kan mga ni
sa online para masuportahan ang siya ng pag-aadal na alamanin marahay si Duterte sa interes kan mga jóvenes. Kasabi kani, naadit man ang Department of Education sa nangyaring pagpapabakal nin mga rustang ladawan kan mga estudyante katrukis han pambayad sa indang gadget as in internet connection. Ang COMELEC nagtagama ng 400 milyones pesos para sa pagbakal ng software na gagamiton sa automated election sa Mayo 2022. Kasunod kini, binukasan kan COMELEC ang sindang bidding process para sa mga kompanya na interesadong mag-entra sa gagamito na automated election system of software, vote counting machine, as in consolidation and canvassing system para sa eleksyon. Sinabi kan COMELEC na pwedeng makuha ang mga dokumento sa bidding process sa Special Bids and Awards Committee Secretariat Office sa 50 mil pesos na bayad. Itinalaan sa Enero 20 ang deadline kan pagbayad. Magibon in mock bar examination ang Korte Suprema bilang preparasyon sa primerong digitalized bar exam sa Nobyembre 2021. Magtatabangan ang Philippine Association of Law Schools exam of Asia Foundation tanganing gibuhon ang mock exam sa apat na testing center sa Enero 31, 2021. Sinabi ni Associate Justice Marvic Leonen, pamayokan 2020-2021 bar examination na kabilang sa napili na testing center ang Baguio City, Metro Manila, Cebu, asin Davao City. Ang mock bar examination iyo ang simulation kan magiging actual bar examination. Ang Korte Suprema makuaning 120 law student na mapartisipar sa mock testing. Gigibon ang digitalized bar examination dalan sa padagos na problema sa COVID-19. Yan mga tugang ang detalles kan mga bareta ngunyan para sa aga digdi sa Radio DCGB. Sa pag-arang kan mga pag-iriba, manito tanya sa lado teknikal. Ako po si Edwin Peralta nagsasabing mabalos kan sa inyong pagantabay. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. Weh, sobra ka bitoy pakno. Ang sikreto, dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Dikit na tubig bukagon asin pasapuhon. Sobrang sabos, sobrang sa epekto. Dikit 25 turo sa sarong grupong hugason swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. Enjoy 1050 pack, sagkot kinsena swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Consensus Pack, only 1050 SRP. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, sick. Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang di nakasulit na gatas bakosan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasa ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and